Hnub no ces cov Nyab Laj no coj khoom tuaj pub rau cov pej xeem los nawb, cov kwv tij phooj ywg nawb, tuaj pub rau peb cov Hmoob nyob rau ntawm peb lub xav no, nyob xav Tsib Pheej thiab xav Poob Loob thiab xav Laj Pov Ntees. Ces hnub no cov Nyab Laj no nyob Hồ Chí Minh City, Bình Dương, Đồng Nai, Hà Nội, ntau ntau lub xeev nyob teb chaws Nyab Laj no tuaj pub rau peb cov pej xeem no. Ces lawv muab cov khoom no thiab ib ntsis nyiaj nyob hauv lub hnab ntawv ntawd. Cov khoom no ces yog roj thiab ntsev thiab Ajinomoto thiab ib lub tsho thiab, ces ntau ntau khoom thiab ntsiab thiab mij, ntau ntau yam nyob ntawd no cov kwv tij phooj ywg nawb. Cov no ces yog lawv sib muab coj lug ib leeg muab ib ntsis, ib leeg muab ntsis coj tuaj pab rau peb cov pej xeem hnub no ces zoo siab kawg li. Ces thov ua tsaug ntau ntau rau cov Nyab Laj no. Cov no Hauv ib txhia ces cov nom tswv nyob hauv, lawv nyob hauv quốc hội Việt Nam tuaj ces muaj ib daim ntawv ti thiab, ces lawv muab ua li pub rau cov pej xeem no ces hnub no peb hu lawv tuaj nees nyob ntawm peb lub tsev tshwj xeem. Ces coob kawg li no cov kwv tij phooj ywg nawb, ib lub sav lawv 100 ntau leej ces tuaj, ces lawv muab npaum no khoom rau cov kws laus, li cov i ces lawv muab cov tsheb kauj vab thiab 10 lub tsev. Và tiếp theo xin mời các hộ gia đình Hạng A Tuấn của Tạ Chí Lử, hộ gia đình Thào A Chu, Tạ Chí Lử, hộ gia đình Hờ Thị Trự của Tạ Chí Lử, hộ gia đình Thào A Dùa của Tạ Chí Lử, hộ gia đình Hờ A Chồng của bản Tạ Chí Lử, hộ gia đình Hờ Nhà Tâm của Tạ Chí Lử, hộ gia đình Hờ A Say của bản Tạ Chí Lử, hộ gia đình Lù A Trừ của bản Tạ Chí Lử, hộ gia đình Hờ A Cu bản Tạ Chí Lử và gia đình Lý A Hải bản Háng Sung, Phú Du Háng Sung. 10 người, 10 người. Tiam sis tsis lo ntau, tiam sis yog cov pej xeem no tas sis. Vâng, xin mời ông Ngô Thế Anh, công ty trách nhiệm hữu hạn, công ty Hoàng Thành ạ. Naj li ntawd ces 500 txhab nyaj Nyab Laj, 500 txhab nyaj Nyab Laj. Vâng, xin mời ông Nguyễn Đình Quý. Naj ntawd yau yau kuv dawb dawb lawv muaj cev cev ntawd. Ces hauv li no liaj liaj hauv ntawd ces muaj Vâng, xin mời phu nhân của ông Nguyễn Đình Quý. Ib lub tsho thiab, ib daim ntawv ti thiab, ib pob me ceev thiab ib pob cov kws hais tsis xu, muaj kua tsis noj no cov kwv tij phooj ywg. Ces npaum li ces kwv lam lawv tuaj tas nyiaj qhov ntau thiab, peb lub tsev ces lawv tuaj tas li 300 nyab, 300 Lab yog Nyab Laj lawm, ces lawv tuaj Vâng, và xin được trân trọng cảm ơn các nhà hảo tâm và các nhà tài trợ. Tuaj hnub no, cov kwv tij phooj ywg na, cov tsheb kaum vaj ces lawv tuaj, lawv yuav ib lub tseem ib lab tswb nyaj Nyab Laj no, ib lab tswb puas txheeb nyaj Nyab Laj no ces cov tsheb kaum vaj tuaj tas ntau lawm. Tiam sis Tiếp theo.